สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาเปิดบ้านนะคะโอเพนเฮาส์นะคะเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ How you doing? How are you? Good. No for you? Sure. You don't have to. Thank you. That's helpful. Make it a little bit easier. Thank you. How was the beach yesterday? It was a little crazy. They had, I didn't think it was going to be that crazy, but it was. We had Busy? Oh yeah, there was. It was. Was there a line of cars to wait to get down there? That's what I yeah. wasn't expecting. And then of course everybody was doing shucking oysters. It was a really low tide, so we went out there and I'm like, okay, shuck oysters, and you dig them up, and I'm just like, oh my goodness. This is great. Wow. Formal dining space. Sometimes people use that as a formal. Was this like an optional bedroom in the original one? I don't think so, because it is a master down. Okay, there it is. Yeah, there That's is what a- she was telling me. Yeah, there's a master over here. And so this is not a quadrant home. This would have been either a syntax or I'm blanking on the other builder name. Okay. So not a quadrant and not there's not like multiples and multiples of these floor plans Got it, like the okay. quadrant ones. Entry. When was the house, 2003 or 4? Let me double check on that because I'm studying. You said yesterday on 2003 2003. And where does it say? I looked on Zillow, I think this is like the original order, or maybe one other than that. So this is an electric fireplace, right? Not a real one? Well, it doesn't use the gas. Right? Yeah. Oh, okay.อันนี้เป็นห้องเก็บของนะคะเก็บอาหารไม่กว้าง Is that three? Okay. But the more times I've been out of my office and back into my office, I'm like, I probably miss home a little bit. Yeah. I like being back at home. They do. Family. Even if it's a little squishy. Yeah. It's probably comforting. It is yeah And then some people who would think, oh yeah, we want to sell, let's wait another 6 months so it goes up higher. So there's that, and I'm sure that's part of the problem too, you know. But when you get to that equilibrium where, guess what, this is a military area, and they're. Price in 2012 was 327. Okay. Storage bathroom. อันนี้เป็นห้องซักผ้านะคะอันนี้เป็นเข้าไปห้องเก็บของอันนี้เป็น master bedroom นะ master bedroom นะคะห้องนอนใหญ่ ห้องนอนเนี้ยเหมือนเล็กนะคะ พอถ้าเป็นเตียง6 ฟุตนี่ก็เต็มเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรแต่ห้องน้ำเขาก็อัปเกรดไว้แล้วนะ ห้องน้ำจะมีประตูนะคะ
ก็จะเป็นห้องเก็บผ้าอันนี้ก็เปิดออกไปข้างนอกได้นะคะเนี่ยค่ะชอบแบบนี้แหละค่ะอากาศจะได้ระบายแล้วก็ไม่ห้องจะได้โล่งนะคะก็ดูดี I like it look at this you got the window Yeah. I like it นี่ก็คือเป็นห้องอาบน้ำนะคะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อสงสัยนานแล้วแต่ไม่เป็นไรโอเคส่วนห้องนี้จะเป็นห้องเป็น master room closet นะคะเป็นที่เก็บเสื้อผ้านะคะเก็บเสื้อผ้าเก็บรองเท้าFunctional system. Yeah. I think what I look for most often are trying to figure out if the sensors are hardwired The in. wheels sound a little. They do sound a little. Trying to see if the sensors were okay. Yeah. Oh, jeez. Like what? Do that? You can't get over there, and you can't get over there. What the projected boundary lines were for this property. Yeah, it'd be interesting to see how far, because there is no fence, so No fence. we would Yeah. definitely end up putting a fence in if we didn't get it. Yeah. Interesting to So see how and far. it is angled. It's not square. So I'm just trying to guess Okay. some of those. While you guys look around. You definitely have to change those. Definitely have to change those up. Can you open the closet? Yep. Now open the other side. It's something too heavy here. Well, yeah. That's okay. That's fine. สีสวยดีค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเนี่ยเขาอัพเกรดหมดแล้ว Oh yeah, careful. Yeah. Well, I tried for that. I think that this one I feel like was an afterthought, more of like a storage room because of this lip here, where it was maybe added later, is my assumption. That So what? not something I would see typically, but this would be a bonus room. They put a window in it Yeah. and a door, but no closet. I can't get into these. This key doesn't work on them. Well, yeah, This would there's be probably a little access to the. storage or through the attic area, Mhm. and that one as well. Yep. But there's tons of great light, but all the can lights in the room. Oh, yeah. Is nice. Small, but okay enough.
See, this is a normal size tub, babe. This is a 30-inch, Yeah. 30 by 5. That's like a normal bathtub. But I saw yesterday, I thought, what? It's too small. What's that? The bedroom is. Who said the that? bathtub is too small. Who said that? Me. Oh, it's I that's. had never see like this. Small. Well, yeah, it's just a 30. You got 32 and then 36. This is going to be probably linen closet. And this is this the bathroom in here? Oh, walk-in closet. Okay, another bedroom or office type. Yeah, it definitely. It's got very good light. View ดีมาก There's a few of the attic accesses to get to the unvaulted Yeah. areas. And then some people who would think, oh yeah, we want to sell, let's wait another 6 months so it goes up higher. So there's that. I'm sure that's part of the problem too. You know, but when you get that equilibrium where, guess what? This is a military area, and they're Being punished for that. That's on them, not every loan. Right, and it's been a really interesting year. We've been at 100% rents, which is nice, but I know there's lawsuits from some big companies and big landlords in the Seattle area. And you know what? was That's furious. the problem with that is if they go, let's say you're at right here, right, and they go to your command to be paid for housing. Absolutely. You're living off base. Oh They yeah. give you a certain amount. Oh my Oh goodness. yeah. I about blew my top, Ooh. and then we're very fact. What's Sure. your- And I can also go after your command for that. Well, the command's be like, you did what? Yeah. Guess what? You're going up, I don't know, over the court mark. เดี๋ยวเราจะออกมาดูพื้นที่ยาร์ดหลังบ้านนะคะ เห็นไหมคะที่เขาตัดหญ้าออกไปจนสุดถึงพุ่มไม้อะนะคะ เพื่อที่จะได้หลังบ้านกว้างๆอะนะคะ แล้วก็ต้นเมเปิลต้นนี้นะคะ ต้นเตี้ยเขาจะมาขุดไปหลังจากที่ขายบ้านได้แล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงรั้วบ้านนะคะรั้วบ้านทั้งสองข้างเพื่อนบ้านเขาจะมีรั้วบ้านของเขาเองแล้วนะคะ ถ้าบ้านหลังนี้ต้องการที่จะมีรั้วบ้านนะคะเขาจะต้องคุยกับเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งนะคะมีสองกรณีนะคะถ้าเพื่อนบ้านทำรั้วบ้านระหว่างกึ่งกลางเขตแดนนะคะบ้านหลังนี้ก็แค่ต่อรั้วออกมาหลังบ้านแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเพื่อนบ้านเขาทำรั้วเข้าไปในเขตแดนของเพื่อนบ้านเองบ้านหลังนี้จะต้องสร้างรั้วบ้านขึ้นมาใหม่เองทั้งหมดเลยนะคะข้างๆของข้างๆบ้านนะคะเนี่ยเขตพื้นที่ข้างๆบ้านก็กว้างดีอยู่นะคะก็พื้นที่กว้างเลยแหละค่ะแต่ว่าคิดว่าที่บ้านหลังเนี้ยยังไม่ทำรั้วบ้านนะคะเพราะว่าเขาต้องการที่จะใช้พื้นที่เขตจริงๆแล้วเป็นสาธารณะนะคะที่เขาตัดหญ้าออกไปเนี่ยพื้นที่เขตแดนจริงๆคือตรงกลางเลยค่ะตรงกลางระหว่างหินที่เขาตกแต่งไว้ถึงพุ่มไม้ที่เขาตัดหญ้าออกไปนะคะถ้าเขาจะทำรั้วบ้านเขาจะต้องทำระหว่างตรงนี้ค่ะระหว่างที่ลูกศรชี้เมื่อกี้นะคะของเพื่อนบ้านนะคะมุมของเพื่อนบ้านตัดตรงไปเลยนะคะตัดตรงระหว่างช่วงนี้นะคะไปจนถึงรั้วสีขาวของเพื่อนบ้านอีกรั้วนั่นเลยนะคะแล้วสปริงเกอร์นะคะจะอยู่ระหว่างหินที่เขาตกแต่งไว้เนี่ยค่ะเพื่อจะได้ลดน้ำหญ้าสนามหญ้าออกมามันก็เหมือนเป็นของเขานะคะก็เป็นวิวดีก็กว้างนะคะน่าจะเป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้ทำรั้วนะคะนี่ค่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะต้นเมเปิลเขาจะมาตัดเอาไปนะคะต้นเตี้ยไม่ใช่ตัดไปสิ
มาขุดไปแล้วก็อ่างจากุซซี่น้ำเต็มอยู่เลยนะคะเปิดดูเขาก็ไม่ได้เอาไปนะคะเขาก็เอาไว้ให้บ้านนี้เลยนะคะแล้วบ้านหลังนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อปี 2003 มี4ห้องนอน2ห้องน้ำครึ่งนะคะวางตลาดไปเมื่อ2วันที่แล้วนะคะไปเมื่อวันคืนวันศุกร์ด้วยราคา 550,000 ก็คาดว่าราคาบ้านหลังนี้จะอัพไปจนถึง 600,000 กว่านะคะเพราะว่าการซื้อขายบ้านที่นี่จะต้องออฟเฟอร์ไปให้สูงกว่าราคาที่เขาวางไว้ในตลาดนะคะผ่านมา2วันมีคนออฟเฟอร์ในลิสต์แล้ว4เจ้านะคะใครให้ราคาสูงกว่าเจ้านั้นก็ได้บ้านหลังนี้ไปนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าบ้านหลังนี้จะขายได้ในราคาเท่าไหร่นะคะคลิปวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีบ้านหลังอื่น Open House เดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังอื่นด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ